Loyda Twinomujuni obwo arikuhendera kampeyini ze, atandikiire omuri Rugarama omuri Rwanyamahembe Town Council, yaaza omu tauni ya Rutooma yaahenderera omu tauni ya Rubindi kandi okwo yoona abatuura bamwakiire n'amashemererwa baagaruka baamuraganisa obushagiki aha Rwakana. Mwatandikire kugataha mwaroriza aha maizi agari omu bupaipu obu. Mbwenu egyo ago n'amaani ga Loida. So abazaire nimbahabura ngu mushomese abaana banyu buri kantu koona. President Museveni ka nareeta areetsire industrial hub nanka egi Rushozi yazita Mbale yazita Jinja noreebamu abaana baingi bakubaziira ebiharaani. Ku ahikire omuri Rubindi, abashabire obutagyendera aha nganda n'amadiini omu karuuru ngu beitu bateerire oraabareetera entunguuka. Nkashoma nimbonabona, kwonka aha muheru tinkyefuuza ahabw'okuba abazaire bangye bakanshomesa ahi bampikize naayongyeraho mporampora mpaka na hati. Mbwenu iwe ku oraabe ori oba n'ekiharaani oba ni saaruuni oba niki, Orebe ngu wakishoma. Ogwe n'omwoga, egyo ni skill kandi nibyo Purezidenti Yoweri Museveni arikwenda ngu tugire tuta? Tukore. Egyo furaga tugyenda paka omu paramenti. Mumugambire ngu ariyo naronda aboojo 25, aboojo 25 ngu baze kuteganisa akaruuru. Egyo eshaaha ei ngambira nyine abapooriisi b'okuhika 2000. Nyine UPDF erikumara. Abo aboojo mubagambire batakaza omu rwanju kuza kubakomera busha. Loida otukoreire repair zoona za boreholes ez'omuri Rutooma. Akaruuru ak'abany'ishengyero hamwe na ba purezidenti nikateerwa aha Rwakana esande egi. Omugandi, hariho okwetombwita bwanyima y'abayeshongoreire purezidenti. Ngu esente ezi purezidenti yaabahaire abeebembezi baabo tibarazibahaire omu disiturikiti ya Kazo. Akagira ati mugaruke enyima ati Museveni takubamanya ati orikubamanya ati namanywa abareeba okweshongora ba Chameleone ati imwe tihaine ati reeba obubeere n'obukaikuru n'enju n'obwana ati nimuza omu maisho kweshongora ati tihaine eki muraabone ati mureke kuguma kwehemura. Esente ziri ahagati y'abantu aba. Imwe mwena ku murabe muri aba Kazo, amagomborora goona twashanga ngu gajwekyera gari aha. Tihaine kwaya nangwa y'egomborora emwe ei bahaire shiringi rukumi. NRM Secretariat ekaba etaire esente za local artists aha akawunti ya disiturikiti. Bo bakaziha baahi? Aba abarikwegaitira omu kibiina kyabo ekya Kazo Actors and Singers Association nibagira ngu bakaraganisibwa sente ngu bahandiike ebyeshongoro bya Purezidenti Museveni ngu beitu kukihikire aha kubashashura baababingisa akati. Museveni akagyenda na UPM, Mayanja Nkangi yagyenda na CPC, Omongerere yagyenda na DP, Obote yagyenda na UPC. Haza oburuuru baabukyanga baabugira bati ka twagiye kuhurira tukahurira ngu UPC niyo eriire ngu UPM etungire entebe emwe. Mbwenu nahurira nashasha nayebuuza turi abanya Uganda, turi abanyakazo, turi baahi? Okushanga turi abanyakazo kwonka titurikwenda kumanya nituteerwa abantu abahaiguru omutwe. Nkabuuzaho omuntu omwe nangwa tinza kutiina kumugamba meeya, namubuuza tubonabwine twarikodinga ebyeshongoro twaza kweshongora purezidenti n'abamwe mwatuzibira. Nka nyine omwana wangye ogu arikwevugira purezidenti ekyeshongoro ekyevugo kye nimukimanya abakihuriire? Bamuteera aha mutwe ngu atagira ata? Ateevuga. Namubuuza akangarukamu ekigarukamu yangira ngu ekiremire hati noogira ngu hati nikyakigyenda omu maisho. Bo nibagira ngu baruhire n'okukozesibwa batarikushashurwa. Beitu ku tuhikiriire Wilson Nkaijoro Chairman wa NRM ahabwa disiturikiti egi, enshonga egi agigambireho ati. N'okuba chairman wa DEC tikirikumanyisa ngu nimba ningabura esente zoona eza functions. Abarikuzigabura bariho, oratemwa eiziina ryangye nimutabaariza omushango omu kooti. So mbwenu enshonga egyo. Nibabagabira esente nibazimanya nibazimanya. Ababeetsire n'ababeetsire n'ababagabiire esente nibabamanya. Bababuuze tibakaijaga wangye kungambira ngu esente zaabo tibareitungire. Twashutamire na ofiisi ya rdc eyabaire in charge ahakuba esente z'abeshongozi ezi baatungire ekaba eri miriyoni emwe n'ekicweka eyaruga omu state house eyabaire neey'okubaho actors. Miriyoni emwe n'ekicweka twagigabira abantu ana na mukaaga abo twagira ngu guruupu neija kutunga emitwaro ena then solo singers emitwaro ebiri n'ekicweka, 23, 23. 400 na 200 n'ekicweka. So nagambira aba movement, nagambira chairman wa publicity niwe aba arikujunanwa kubenga ngu esente ezo niziri boona abantu abaizire aha kushenkirwa at least kijya kyagira takyabaheereza. Omwoga gw'okugaba sente ezo n'okuzaragyenda gukaba guri ogwa NRM secretariat gwa Rwaza DEC, district DEC. Kandi entertainment ekaba ekwasiibwe chairman wa publicity. Esente ezi bakugamba kuba nibabanja ni miriyoni emwe n'ekicweka omu sente za Uganda. Amakuru aga gashakwa Aiden Bataringaya hamwe na Paul Turyamureeba.